Kita mikat hari ini teman, kawan-kawan. Kita membawa 3 ekor hari ini. Yang 2 ini baru kita dapat ini. Kita coba hari ini. Itu yang parit andalan kita, super gacor itu. Sial sekali hari ini. Kena guyur hujan kita. Padahal ini sudah jam 4 lewat. Liar sekali ini karena baru didapat, baru 5 hari.